Beraniin diri, Nur. Netral, Nur. Netral. Tuh. Lah, udah. Lah, udah mendingan kagak. Lu kalau gua sendiri kalau misalnya gua dicakar. Nih, lihat ini macan kampung bengek. Wah. Liatin. Ya, ngikat kain. Ayo. Lah. Gua mau berangkat. Waktu ngikat kain udah siap ya, tiba ngikat kain. Oke. Nah, ini kain tadi dikenceng, Bang. Berapa pocong semua? Bukannya inian. 3 pocong dijadiin satu jadi segedeng. Udah kayak itu mah padi. Iya. Jadi tompel ngantuk. Ngantuk. Dia sebab habis begadang, habis kontrol, dia ketakutan. Jadi begitu bodong datang, disiram si tompel. Ini dia nyangka saya kagak nyiram. Nah, yang nyiram siapa? Mali. Iya. Ini kalau gitu dia bibitnya dia nih. Emang jadi bibit dulu tiap hari. Masalah itu bukan apa-apa, ngantuk tinggal ngantuk Pak Lurah. Bener emang dia juga sama saya habis tugas bareng-bareng. Di rumah kosong itu bener-bener ada setannya, ada setan pocong. Di rumah kosong itu? Iya. Jadi maksudnya kemarin nungguin Pak Lurah Pak RT datang, tidur. Saya keluar nyari rokok sebentar sama nasi. Tahu-tahu tidur bangku. Nah kalau Pak RT datang, apa saya nggak malu? Makanya saya siram. Iya, tapi siram nggak apa-apa. Tapi ini yang jadi sasaran. Ya iya Pak Lurah, tega amat masa saya siram kudu basah. Lah keluncur nih. Lah, disiram mah keluncur. Jadi, waduh gawat. Masing-masing ngantuk semua ya? Apa yang bikin rumah itu? Kagak apa sekarang nggak datang sakit. Oh, si Anu itu, si Ujang sama Pak Misrun itu? Iya, waduh, itu kan orang gagal banget emang ahlinya tukang bangunan. Sakit sampai sekarang belum baik. Gua kagak ngantuk. Ronda. Ronda saya mau balik. Jam 8 gua tidur jam 8. Bangunnya? Tadi, Pak. Subuh. Ngantuk dari mana? Ininya semalaman nih. Saya mah ampun aja Pak Lurah. Ah, kalau memang dia betul-betul di situ ada pocong, ada setan. Sekarang kita ke sana aja rame-rame. Kemana? Ke tempat itu. Enggak ada, sama enggak ada. Rumah yang kosong itu? Iya. Enggak ada. Ini kenapa? Ibu, gua mulai sakitnya bukan main. Bilang aja nggak mau. Jangan takut. Sebab kita ini kan sebagai petugas harus benar-benar berani. Kalau memang dia itu pocong betulan ya, borgol. Lah, borgol nggak tahu. Kalau dicekek setan. Kalau emang itu setan beneran, kita baca-bacain yang sebisa kita baca supaya setan itu takut. Pokoknya begini, kita pengen tahu ntar malam. Iya, makanya ntar malam harus bawa senter semua. Nah, seandainya itu bukan setan bener, bukan atau orang gimana tuh Bro? Kalau dia setan bener kita baca-bacain, pasti dia takut. Kalau bukan? Kalau bukan orang bener kita borgol rame-rame. Kalau dia ngelawan, kalau ngelawan? Ya, itu kan tugas kita, namanya tugas kita harus ngelawan. Semua ini kita orang Islam, pinter ngaji, kita bisa bacaan. Bisa, kita bacain coayat. Lah! Ya ayat masih banyol baik. Ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi. Bukan coayat. Ayo, kalau gitu. Pokoknya begini dah. Saya bertekad bulat sama ansip mertua saya Pak Sinur. Kalau emang itu setan benar, bukan setan aslinya, saya yang ngadep. Tapi kalau setan benarnya, saya di belakang Pak Lurah. Ampun, ampun. Oh begitu? Iya Pak Lurah. Iya makanya kita harus siap-siap. Tapi buka baju Pak, celana buka. Oh nangkap setan. Mandi. Lah. Siap Pak. Jadi jangan lama. Ntar malam ya, jangan lupa. Siap, Pak Lurah. Ya, kalau malam kita Siap, ketemu Pak. rame-rame. Ayo. Saya siap Pak. Kita cari awal dulu. Ntar malam Pak. Ntar malam ketemu. Masuk deh. Lu aja masuk. Jadi Pak RT aja masuk Pak RT. Pak RT masuk. Ini kain redon ikat apa kain? Ini kayak orang sunat ya. Kalau nggak semangat pulang. Ingat-ingat kayak dulu nih. Pemisah kan bininya mati beranak nih. Dulu dia rumah tuh dekat yang Lucy ini tuh kan bukan mati beranak. Orang nonton gak dimatiin. Kalau Kalau ngomong sembarangan aja deh, ngomong nasi. Emang kita lagi setong, gua ketemu baterai. Kalau malam suka bobonger mulu. Tuh, Nur. Gua pulang dulu nih. Sekarang mendingan udah kagak ya. Ya udah tuh jangan diomongin yang lain ngomongin. Nyanyi kayak apa kek? Segala omongan setan jadi ngomongin. Kita lagi iseng begini. Itu orang pulang nonton wayang kulit. Bodoh amat. Di Medina itu dia panggilan polisi rumahnya. Cakek biar mampus angguran. Orang aja jangan ngomongin itu lagi. RT ngomongnya nakutin mulu sih. Matinya mati beranak. Ibu tak guguran nggak biarin amat. Udah sana Ling. Tuh emang kita lagi iseng. Mendingan Pak RT aja duluan. Hah? Mendingan Pak RT duluan, saya belakangan. Saya pendamping. Lu yang mau masuk? Pak RT duluan, saya belakangan. Bro Sinur. 5-0 sih pakai takut. Lendaro 5-0 5-0 setan itu benar-benar belum. Ya, orang kata jangan ngomongin itu aja. Ah, tega amat ya. Kalau rumahnya kosong depan Gunung Gandaria. Pohon gue pun duren kek. Bukan dorak Gunung Gandaria. Dorak duren jatuh ada yang makan. Sini mau nggak ada apa-apa kan? Nggak ada apa, belum tahu aja. Ini masuk sana lagi. Masuk ini kan Pak RT aja. Kain iketin nanti kain Orang iketin. kemarin saya udah kesini. Ya iya. Ngomong gitu doang yang pakai takut. Nah, ayo jangan ngomong berani mah. Lu udah gue liatin kan lu. Ini macet tuh pintu di bawahnya nih. Iya. Nur, udah Nur. Wah, Sana. Suruh-suruhnya. Berani diri Nur, netral Nur, netral. Tuh. Lah, udah. Apa? Lah, udah mendingan Pak lu RT. kalau gua sendiri kalau misalnya gua dicakar. Nih, lihat ini macan kampung bengek. Wah. Liatin, dia ngikat ngain, ayo. Lah. Gua mau berangkat. Waktu mau ikat kain udah siap ya, tiba ngikat kain. Oke. Nah ini kain tadi dia kenceng banget. Ayo, bareng. Nah, tuh nggak ada apa-apa. Enggak ada benar. Gua masih lu. Lu mana? Nyali lu kecil lu, bukan kayak gua. Nah, ayo, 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 satu, bareng ya. Ayo. 1, 2, Ya. 3. Nggak ada kan? Benar sih nggak ada. Belum saya. Enggak ada dong. Ayo, masuk terus belakang. Enggak. Nah, ketenang aja. Duluan. Gua kulik, Na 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 na. Jangan ditarik aja. Ayo, gua paling gua di tengah. Lah Pak RT di pinggir, saya di tengah. Tuh. Sana sana Nah, tuh nggak ada kan? sama Mata nggak ada loh. sa sa. Wah, wah. Ada apa sih? Apa? Hei, sini sini. Enggak sih, ini aja Pak. Pak RT mana kok? RT, Sini sini. yang jatuh kayu. Yang begini lu takutin sama Tuhan lu takut. Kenapa? Dia ini. Itu apa? Yang putih. Yang putih-putih. Tadi dia pegang kain saya. Eh, ini lepas kenapa sih? Kain, kain, kain. Eh, Pak Amir, kain. Ini tiga yang digendeng nih. Ini Pak Ben, saya tangkap Pak Ben, jangan khawatir. Dulu dulu. Tanya siapa? Tanya siapa, masa orang begini ditanya? Susah. Kalau nggak ada, udah nggak boger-boger aja. Jangan takut pembacaan dong. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Nah gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Tuhan. Kenapa? Lepas, lepas, saya mau nangkap itu. Lah kalau nomplok ke saya? Enggak. Eh, lu jangan main-main nih. Nih, baju saya dipegang itu gimana? Eh, lu jangan main-main sama gue lu. Lu kenalin gue lurah sana, orang kampung bengek, lu tau gak? Eh! Pak Lurah, Pak Lurah. Tangkap dia! Saya join dadu, Pak Lurah. Saya join ini. Udah keserimpet Pak Lurah. Sempat kalah. Apa? Lu ini kalah. Buat aja. Pak Lurah. Lu ngapa jaim lu? Pak. Lu ngapa di sini rumah gua lu? Ini Pak Amir. Pak Amir, lu ngapa di sini? Gua